lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Joto media rokno belai kheno hambai rwo. Tini o jorao chwngno logi rimani bagwi. Chwng tini chini Ramchandraghat ADC constituency bising khobjak, chini Paglabari ADC village committee bising khobjak, chini Sonkhola kamio, chini Paglabari ADC village committee luwajijak kaisa joining panda khlaikha. Chini o joining panda o chini Ramchandraghat to Tipra Mothani karwi kubuni party khainai bisi kwrwi tha. Khoroksa khoroknwi tongmani. Phiyaba chwng khoroksa khoroknwi ban chwng logi nango. Borok khoroksa khoroknwi pai wngthung, borok bo chini takhuk chini bukhuk. Chwng party ni torjak, chwng jati ni torjago, chini bubagra always chwngno sao. Aboni bagwi chwng chini BJP khai tongnai, CPM khai tongnai. Tini 15 family ni, tini 32 voters, borok tini join khe phaikha. Borok chwng khabai khubai lamsogo. Tei phainai jorao, tei kwbangma je amchaio, je khoroknwi khoroktham kami rogo je IPFT khainai bangthung, tini BJP khainai bangthung, tini Congress khainai bangthung, tini CPM khainai bangthung. Joto chini amchai lukurok chwng khabai khubai lamsogwi tongo. Phainai jora tei phainai chini oro khoroknwi khoroktham tongphano chwng borok khoroknwi khoroktham phano chwng logi nango, tangkhai chwng joto Tiprasa, chwng joto bubagra o hani bwsa, chwng pal khe chwng sal nuknani bagwi chwng joto logi ono. Ani bagwi tini chini o phai manjak phainai joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani okra chakrano, ani ma pha songno borok khabai khubai lamsogo. Hambai.